Herkese merhabalar. Karavanda bir günümüz. Şu an çocuklar uyuyor. Çocuklar uyurken hemen ortalığı topluyorum hızlı bir şekilde. Çünkü yola çıkacağız. Yola çıkmadan önce ortalıktaki fazlalıkları toplamak her zaman iyidir. Çocuklar uyandıktan sonra, kahvaltı yaptıktan sonra atıştırmalıklarını veriyorum onlara ve televizyon açıyorum. Biz Setcom kullanıyoruz ve gayet memnunuz. Onlar çizgi film izlerken ben önde sıcak içeceklerimizi hazırlıyorum. Çünkü yola çıkacağız ve hava soğuk olduğu için sıcak içecek mükemmel oluyor yolda giderken. Ve şimdi yoldayız. Artık kapımız yeni yerlere açılıyor. Durduğumuz zamanlarsa içerinin tadını çıkarmak muhteşem.